beliau Al-Habib Ahmad bin Husain Al-Aidid, beliau memulai ceramah beliau dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah telah memberikan kita nikmat, yang mana nikmat ini baik yang kita ketahui ataupun yang tidak kita ketahui. Maka karena itu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menambah nikmat-nikmat tersebut, dan mudah-mudahan ditetapkan nikmat tersebut, dan Allah jaga kita juga, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang-orang yang bersyukur kepada Allah. Allah Subhanahu wa taala arsala al-anbiya wa arsala nabiyahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam liajli an yad'u an-nas ila syukr wa maulahum wa ibadat maulahum. Allah Subhanahu wa taala mengutus para nabi, khususnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu tujuannya adalah supaya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga bersyukur kepada hamba-Nya Allah Subhanahu wa taala. Allah yaj'alna wa iyyakum minasy-syakirin insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tolong kita semua mudah menjadi orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa min a'zami an-ni'am hiya ni'matut taufiq. Dan adapun paling besarnya nikmat yang Allah berikan kepada kita yaitu adalah taufik. Yang mana Allah berikan taufik kepada kita untuk taat kepada Allah. Allah jaga kita dari maksiat. Dan diberikan taufik kepada kita untuk menyambung hati kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang dinamakan taufik. يشرح الله صدرك للطاعة، يشرح الله صدرك. الآن نحن صلينا صلاة الفجر بهذا المسجد في الجماعة. كيف صلينا وكيف قمنا وتركنا نومنا وتركنا راحتنا وجئنا وخطونا إلى هذا الجامع وإلى هذا المسجد. هذا توفيق من الله. Yang mana taufik ini adalah Allah berikan di dalam hati kita kelapangan, kemudahan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana jikalau kita pandang, jikalau kita lihat bagaimana kita bisa hadir dalam majelis ini, bagaimana kita melakukan salat berjamaah di waktu yang mulia ini adalah tidak lain adalah taufik yang Allah berikan kepada kita. Hatta an-nubuwah awla al-anbiya Allah waffaqahum wallah ikhtarahum wallah alladhi hadahum li hadhihi an-nubuwah. Walaupun para nabi, walaupun para rasul, mereka semua menjadi nabi dan menjadi rasul tidak lain kecuali dari taufiknya Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu pula seseorang tidak bakal menjadi orang yang saleh kecuali taufik dari Allah. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita tentang doa, semoga supaya Allah Subhanahu wa taala berikan taufik kepada kita. Allahumma ya man waffaqta ahla al-khair lil-khair wa a'intahum alayhi waffiqni lil-khair wa a'inni alayhi. Sebagaimana doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, sebagaimana Engkau berikan taufik kepada orang-orang yang baik, maka berikanlah taufik itu kepadaku, dan sebagaimana Engkau tolong orang-orang baik tersebut untuk melakukan perbuatan baik, maka berikanlah pula itu tersebut kepadaku. Dan Allah Subhanahu wa taala bakal memberikan orang tersebut sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki, baik itu orang yang baik ataupun tidak, maka Allah berikan taufik kepada orang yang dikehendakinya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan kepada kita pintu hidayah. Yang mana taufik, yang mana hidayah ini memberikan kepada kita dampaknya adalah istiqamah. Yasal al-insan ila maqam al-istiqamah, was-salaf as-salih yaqulun anna al-istiqamah hiya a'zam karamah al-istiqamah. Yang mana dengan dua hal tersebut Allah Subhanahu wa taala jadikan para aulia, para salafun salih, yaitu mereka mendapatkan istiqamah. Yang mana istiqamah ini sebagaimana dikatakan oleh para ulama kita,
yaitu istiqamah itu lebih baik lebih baik daripada 1000 karamah. فإذا أعطاك الله الاستقامة ما معنى الاستقامة؟ ملازمة التقوى، ملازمة طاعة الله وملازمة ترك الحرام. Yang mana jikalau Allah sudah memberikan kita istiqamah, maka Allah Subhanahu wa taala akan arti istiqamah adalah kita selalu melakukan berbuat takwa, selalu melakukan perbuatan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga menanamkan di dalam hati kita yaitu perbuatan untuk meninggalkan maksiat. هذا قال تعالى في القرآن إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، إن الذين قالوا ربنا الله هذا إيمان، ثم استقاموا، استقامة على المنهج، استقامة على الصراط المستقيم، استقامة على التقوى. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya orang-orang yang mengucapkan Tuhan kami adalah Allah, dalam artian mereka bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mereka istiqamah kata Allah Subhanahu wa taala, dalam artian di sini istiqamah adalah mereka menjalankan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintah, mereka berjalan di jalan yang lurus, mereka meninggalkan perkara-perkara yang menjauhkan mereka dari Allah Subhanahu wa taala. استقامة إلى مدة كم؟ سنة أو سنتين؟ كم مدة الاستقامة على التقوى وعلى الطاعة؟ Sampai kapan batasnya istiqamah ini? Apakah setahun? Apakah 2 tahun? Apakah ada batasnya di dalam istiqamah ini? هذه ليس لها فترة محددة، ليس لها وقت وأيام أو سنوات محددة. Yang mana istiqamah ini tidak ada batasannya. Tidak setahun, tidak 2 tahun, tidak ada batasannya. إنما هي من فترة بلوغ الإنسان، أن يصل الإنسان إلى سن التكليف إلى أن تأتي له ساعة الانتقال وساعة الوفاة والموت. Yang mana istiqamah ini Allah Subhanahu wa taala anjurkan kepada kita supaya kita lakukan dari kapan? Dari kita balik sampai mati kita. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح خير الناس، من هو خير الناس؟ خير الناس من طال عمره وحسن عمله. Sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sebaik-baik manusia adalah orang yang panjang umurnya dan baik amalannya. والله يطيل أعمارنا إن شاء الله. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umur kita. العارفون والصالحون يريدون طول العمر، لما يقول اللهم أطل أعمارنا، لماذا؟ هل محبة في الدنيا؟ هل هم يريدون طول العمر لأنهم يحبون الدنيا، يحبون البقاء، يكرهون الموت؟ لا، هم يقولون اللهم نسألك العمر الطويل المديد، بارك في عمري، أطل عمري، لأجل يزدادون في طاعة الله، لأجل يتجهزون للآخرة. Orang-orang saleh terdahulu mereka meminta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya dipanjangkan umur mereka. Apa tujuannya? Apakah karena dunia? Apakah mereka takut mati? Ataukah mereka menginginkan hal-hal kesenangan dunia? Tidak. Mereka ingin panjang umur supaya bertambah taat ke mereka kepada Allah, tambah banyak taat mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. كان الأمم الماضية من لدن آدم ووقت سيدنا هود ووقت سيدنا صالح بديء قبل آلاف السنين كانت أعمارهم طويلة، مثل سيدنا نوح عاش 1000 سنة إلا 50 عام، 950 سنة عمره. Sebagaimana kita lihat Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Saleh, mereka umur mereka, umat mereka panjang umurnya. Sebagaimana kita ketahui Nabi Nuh alaihissalam umurnya itu 1000 tahun kurang 50 tahun, yaitu 950 tahun. Panjang umurnya, amalannya banyak itu para nabi. وكانت الأمم الماضية يعمرون أعمار طويلة. Yang mana umat-umat sebelumnya mereka panjang umurnya. ونحن أعمارنا قصيرة. Akan tetapi kita lihat umur kita pendek. إذا وصل أحدنا إلى 100 سنة، ممكن يصل إلى 100 سنة، عمره 100 سنة، لكن يرجع إلى أرذل العمر، يشتكي من عينه، يشتكي من سمعه، يشتكي من ظهره، يشتكي من ركبته، يشتكي من بطنه، يرجع إلى أرذل العمر. Jikalau kita mungkin, kata beliau, Allah Subhanahu wa taala memberikan umur kita sampai 1000 tahun.
Akan tetapi permasalahannya di sini ketika orang sampai umurnya makin tua, maka itu kembali keadaannya sebagaimana keadaan waktu kecil. Dia mengadu, dia mengeluh atas pandangan dia mengeluh atas pendengaran dia mengeluh atas sakit badan dia mengeluh atas kaki dia tidak bisa jalan. Itu keadaan orang ketika dia umur tambah panjang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asha umru kam Rasulullah kam umur Rasulullah lamma tuwfi Rasulullah kam umur. Sebagaimana kita lihat bagaimana dan berapa umurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau wafat. 63 sanatan. Beliau wafat ketika umur 63 tahun. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tuwfi umru 63 sanah. Lihat Abu Bakar Siddiq, umur beliau ketika meninggal 63 tahun pula. Sayyidina Umar bin Khattab yadhkurun annahu 'asha aidan 63 sanah. Dan begitu pula Sayyidina Umar bin Khattab, beliau meninggal waktu umur 63 sana, yaitu 63 tahun pula. Yaqul sallallahu alaihi wasallam fil hadits sahih, a'mar ummati min as-60 سنة إلى 70 سنة وأقلهم من يجوز ذلك قليل يصل 80 90 100 هذا يرجع إلى أرض العمر. Kebanyakan kata Rasulullah SAW umur umatku itu antara 60 atau 70 tahun. Adapun orang-orang yang lebih daripada itu sampai 80 tahun, 90 tahun itu dikit kata Rasulullah SAW. ونحن نسأل الله يطيل أعمارنا في طاعة الله إن شاء الله. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu pula kita harusnya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala selalu supaya diberikan kesehatan kepada kita. Dan kebanyakan manusia ketika mereka mendengarkan kalimat sehat, mereka cuma berpikir bahwa yang sehat itu adalah sehat anggota tubuh kita ini. الجسد عافية الدين عافية في الدنيا والآخرة. Dan ketika kita meminta afiat, meminta kesehatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka harus diiringi juga minta supaya diselamatkan anggota tubuh kita, diselamatkan hati kita, diselamatkan dunia kita dari perkara-perkara yang Allah Subhanahu wa taala tidak ridhoi. Dakhala Rasulullah ila al-masjid, Masjid Asy-Syarif sallallahu alaihi wasallam. ووجد رجلا من الصحابة يقول اللهم إني أسألك تمام العافية اللهم إني أسألك تمام العافية اللهم إني أسألك تمام العافية. ورسول الله يسمع وهذا الرجل مسكين يسأل ما يعلم أن رسول الله يسمع وهو يسأل اللهم إني أسألك تمام العافية اللهم إني أسألك تمام العافية. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu ketika beliau masuk ke Masjid Nabawi, masjidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika masuk, Rasulullah ada melihat salah seorang laki-laki sedang mengangkat tangannya berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan meminta kepada Allah, "Ya Allah, berikanlah aku kesempurnaan di dalam kesehatan. Ya Allah, berikanlah aku kesempurnaan di dalam kesehatan." Dan dia tidak tahu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mendengar, dan dia telah terus melanjutkan doa tersebut dan Rasulullah memperhatikan dia. Ba'da an intaha min ad-du'a sa'alahu Rasulullah قال أتعلم ما هي تمام العافية؟ سؤال تعرف ما هي تمام العافية؟ أنت تقول اللهم إني أسألك تمام العافية ما هو تمام العافية؟ Setelah laki-laki tersebut berdoa, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghampirinya dan menanya kepadanya, "Wahai laki-laki, engkau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala minta kesempurnaan kesehatan, maka aku bertanya," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "apakah engkau tahu apa hakikat dari kesempurnaan kesehatan tersebut?" Maka laki-laki tersebut mengatakan, "Ya Rasulullah," dia mengatakan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lebih mengetahui arti dari hal tersebut. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Tamam al-afiyah, kesempurnaan kesehatan itu adalah," kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "masuk surga Allah Subhanahu wa taala." Idza dakhalta al-jannah, alladhi yadkhul al-jannah, khalas la yakhruj min al-jannah. La yakhrujuhu Allah. Man dakhala al-jannah لا يخرجه الله من الجنة أبدا.
Orang apabila sudah masuk surganya Allah Subhanahu wa taala, dia ketika sudah masuk maka abadi di dalam situ. Orang yang sudah masuk ke surganya Allah Subhanahu wa taala tidak bakal keluar dari surganya Allah. Allah yaj'alna wa iyyakum min ahli al-jannah insyaallah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala terjadikan kita termasuk orang-orang penghuni surga. Wal jannah hiya mahal ridwanullah. Yang mana surga itu gambarannya adalah tempat Allah Subhanahu wa taala meletakkan ridhonya. فلا زلنا نحن في الدنيا فنحن في خوف. هل نحن من أهل الجنة؟ هل رضي الله عنا؟ نحن عندنا رجاء لكن لا يزال الإنسان في خوف حتى يدخل الجنة. فالجنة ليس فيها خوف. Ketika kita di dunia, maka ada rasa takut di dalam hati kita. Apakah kita termasuk dari penghuni surga? Apakah kita termasuk dari penghuni neraka? Ini adalah harapan, meminta roja, keinginan, rasa keinginan kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita termasuk orang-orang yang baik. Dan begitu pula ketika kita di dunia ada rasa takut pula di dalam hati kita, apakah kita termasuk menjadi ahli neraka? Idzan nahnu na'mal fi dunya na'mal لكي نحصل في الآخرة هذه الأعمال الصلاة الأذكار الخير الصيام رمضان حج البيت والصدقات والخير وطلب العلم كلها أعمال لأجل أن ننال رضوان الله في الجنة. Kita beramal di dunia ini, sholat, puasa, dan amalan-amalan yang baik hal yang lainnya itu tiada lain, tiada tujuan adalah untuk mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala dan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mencintai, menyukai seorang hamba yang melakukan pekerjaan amalan-amalan yang soleh. La yadhkurullah al-iman fil Quran. الذين آمنوا لا يذكر الإيمان إلا بعده مباشرة وعملوا الصالحات. الذين آمنوا وعملوا الصالحات. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. لا يذكر الله آمنوا إلا بعد عملوا الصالحات. يحب الله منا أن نعمل الصالحات. Sebagaimana jikalau kita perhatikan di dalam Al-Quran, ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan kalimat iman, sesungguhnya orang ya ayyuhalladzina amanu, contoh misalkan ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang yang beriman, maka di situ diiringi dengan amal saleh. Yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan juga di dalam surah Al-Asr, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman wa 'amilus shalihat, dan mereka mengerjakan amalan-amalan yang saleh. Dalam artian di sini Allah Subhanahu wa taala menginginkan ketika orang beriman dan juga diiringi dengan amalan yang saleh. Wal 'amalus shalih huwa kullu 'amal yurdi Allah wa rasuluh. Amal saleh artinya atau definisinya adalah setiap perkara yang mana perkara tersebut menjadikan Allah ridho kepada kita. Yang mana tidak keluar dari manhaj atau dari syariat Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah jalis amam as-sahaba fi majlis min majalis al-dhikr, majlis al-ilm, fas'alahum Rasulullah. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi berkumpul dengan para sahabat, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada para sahabat. Fas'alahum wa qala awwal su'al, man minkum al-yawm 'ada maridan? زار مريض، زار أخ مسلم مريض، عاد مريضا، منكم اليوم عاد مريضا. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di majelis ilmu tersebut menanyakan para sahabat, siapa dari antara kalian yang hari ini mengunjungi orang yang sakit? فسكت الصحابة فقال سيدنا أبو بكر الصديق أنا يا رسول الله اليوم عدت مريضا. Maka diam semua para sahabat kecuali Abu Bakar Siddiq. Dia mengangkat tangan dan mengatakan, ya Rasulullah, hari ini aku sudah mengunjungi atau menziarahi orang yang sakit. Kemudian Rasulullah menanyakan pertanyaan yang kedua. Siapa dari antara kalian yang mana waktu subuh ini dalam keadaan berpuasa? Maka diam semua para sahabat kecuali Abu Bakar Siddiq mengatakan, ya Rasulullah, pagi ini aku dalam keadaan puasa. Fasalahum Rasulullah, man minkum al-yawm syayya'a janazah, hadar janazah ala
الميت من المسلمين. Dan Rasulullah menanyakan soal yang ketiga, siapa di antara kalian yang telah mentakziah jenazah? فسكت الصحابة وقال سيدنا أبو بكر الصديق أنا اليوم شجعت جنازة حضرت جنازة صليت على الجنازة. Begitu pula semua para sahabat diam kecuali Abu Bakar Siddiq dan mengatakan, ya Rasulullah, aku telah mentakziah jenazah dan mensolatkan jenazah tersebut. فسألهم رسول الله من منكم اليوم تصدق بصدقة؟ فسكتوا الصحابة قال سيدنا أبو بكر أنا اليوم صدقت بصدقة. Kemudian Rasulullah menanyakan soal yang keempat, siapa di antara kalian yang hari ini ada bersedekah? Maka diam semua para sahabat kecuali Abu Bakar Siddiq, beliau bersedekah di waktu itu. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تجتمع هذه الأربع، هذه أعمال صالحة، لا تجتمع هذه الأعمال الأربعة في يوم في إنسان إلا وجبت له الجنة. Maka apabila dan tidaklah Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan empat perkara ini di dalam diri seseorang pada hari itu kecuali Allah Subhanahu wa taala telah menyiapkan bagi dia, telah menjadikan dia dari salah satu penduduk ahli surga. ودخول الجنة برحمة الله. Allah orang masuk surga itu dengan rahmat Allah. لا أحد يدخل الجنة إلا برحمة الله حتى الأنبياء. Seseorang tidak bakal masuk surga walaupun para nabi kecuali dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. لكن إذا كان دخول الجنة برحمة الله ما فائدة الأعمال الصالحة؟ Jikalau kita telah mengetahui bahwasanya orang itu masuk surga dengan rahmat Allah, maka apa faedahnya kita beramal? الأعمال الصالحة قسمة الجنة، درجات الجنة، مراتب الجنة، الناس يختلفون فيها على حسب الأعمال التي عملوها في الدنيا. Orang masuk surga itu dengan rahmat Allah. Akan tetapi derajat yang dia miliki di surga, berapa derajat yang dia miliki di surga itu tergantung amalan dia. Berbeda surga maka berbeda amalan pula yang dia kerjakan di dunia. فمن زاد عليك بتسبيحة واحدة، تسبيحة سبحان الله، فقد زاد عليك بدرجة في الجنة. Barang siapa yang dia mengucapkan tasbih subhanallah kepada Allah, maka sesungguhnya Allah telah menaikkan satu derajat bagi dia di surga. ولهذا ذكر الله في القرآن كلمة السباب. نحن الآن في زماننا نعرف السباب من أجل الدنيا، من أجل الفلوس، من أجل السباب، من أجل الجائزة. لكن الله يقول في القرآن والسابقون السابقون يتسابقون في ماذا؟ يتسابقون في الأعمال الصالحة. والسابقون السابقون أولئك المقربون مثل الصحابة كانوا يتسابقون في الخير. Dan lihat Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam Al-Qur'an, berlomba-lomba di dalam perbuatan amal. Kita sekarang memandang ketika kalimat berlomba di dalam ketika kita melihat kalimat berlomba, mendengar kalimat berlomba, kita pasti mikirkan tentang lomba-lomba atau sesuatu yang berhubungan dengan dunia. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menganjurkan kepada kita berlomba-lomba di dalam perbuatan yang baik supaya apa? Supaya kita termasuk menjadi orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. في غزوة تبوك شجع رسول الله على الصدقة والنفقة، جمع الصحابة وحثهم وشجعهم على الصدقات من أجل تجهيز جيش الصحابة لقتال الروم في تبوك. Ketika perang Tabuk, Rasulullah SAW mengumpulkan para sahabat dan menyemangati mereka untuk bersedekah, menyemangati kepada mereka untuk bersedekah. Untuk apa? Untuk mempersiapkan diri mereka, untuk mempersiapkan harta-harta itu untuk perang Tabuk. فقال سيدنا عمر لأسبقن اليوم أبا بكر. رسول الله شجعنا يريد مننا صدقات كثير، قال لأسبقن اليوم أبا بكر، سآتي بصدقة كبيرة وأسبق أبو بكر الصديق. Maka ketika itu kata Sayyidina Umar, Rasulullah di sini menganjurkan kita untuk berlomba-lomba di dalam bersedekah. Maka kata Sayyidina Umar, aku hari ini bakal bersedekah, tidak ingin kalah daripada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Aku ingin bersedekah yang banyak supaya melebihi sedekahnya Abu Bakar Siddiq. فجاء بشطر مال، نصف مال،
جمع نصف أمواله وأتى بها إلى رسول الله. Maka هذا في سبيل الله يا رسول الله. Maka kata Sayyidina Umar, dia kumpulkan separuh dari hartanya, dihadapkan kepada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, ini separuh hartaku untuk Allah Subhanahu Wa Taala. وقال له رسول الله يقول سيدنا عمر بن الخطاب ماذا تركت لأهلك يا عمر؟ قال تركت الشطر الثاني، أنا جبت شطر يعني نصف والنصف الثاني موجود في البيت. Maka Rasulullah tanya, ya Umar, Sayyidina Umar, engkau telah mensedekahkan ini harta, apa yang engkau tinggalkan kepada keluargamu? Kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, aku telah meninggalkan separuh dari hartaku dan yang ini adalah separuh dari hartaku, kata Sayyidina Umar. سيدنا عمر فرحان أنه اليوم تصدق بصدقة كبيرة باسم سيدنا أبو بكر الصديق. Maka Sayyidina Umar bin Khattab senang bahwasanya dia menyangka bahwasanya sedekahnya lebih banyak daripada Abu Bakar Siddiq. فانتظر وجاء سيدنا أبو بكر جاء بماله كله ما يملك كله جعله أمام النبي صلى الله عليه وسلم كل ما يملك جاء ووضعه أمام النبي صلى الله عليه وسلم. Maka di situ Abu Bakar Siddiq di situ Sayyidina Umar, Rasulullah SAW menunggu kedatangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Maka tidak lama datanglah Abu Bakar Siddiq membawa semua hartanya di hadapan Rasulullah SAW. فقال له رسول الله ماذا تركت يا أبا بكر لأهلك؟ Maka Rasulullah tanya, ya Abu Bakar, apa yang engkau tinggalkan untuk keluarga engkau? قال تركت له الله ورسوله. Maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengatakan, ya Rasulullah, ini semua hartaku aku sedekahkan kepada Allah, kecuali yang kutinggalkan kepada keluargaku tidak ada yang lain kecuali Allah dan Rasulullah SAW. فعلم سيدنا عمر أنه لا يستطيع أن يسابق أبو بكر الصديق. Maka Sayyidina Umar bin Khattab ketika melihat amalannya Abu Bakar Siddiq tadi, maka dia tahu bahwasanya tidak bakal bisa menandingi amalnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. كانوا الصحابة يتسابقون في الخير. Sahabat dulu mereka berlomba-lomba di dalam kebaikan. وهكذا نحن نأخذ نصيبنا من الدنيا لكن كيف نتسابق وكيف نتهيأ للآخرة وللجنة إن شاء الله. Dan begitu pula kita, bagaimana kita berlomba-lomba di dalam kebaikan, ambil dunia secukupnya dan gunakan dunia tersebut untuk kita berlomba-lomba di dalam kebaikan tersebut. يجعل الإنسان له شيء من الأعمال الصالحة بينك وبين الله لا يعلم بها أحد. Dan begitu pula hendaknya jadikan amalan kita ada amalan yang mana amalan ini yang mana tidak diketahui oleh orang-orang yang lain kecuali Allah Subhanahu Wa Taala dan Dia sendiri. هل لك شيء ركعات سنة ركعات بينك وبين الله لا يراك فيها أحد؟ الحمد لله نصلي الصلوات في المسجد نصلي الصلاة جماعة لكن الإنسان يجعل له شيء ركعات سنة آخر الليل في أي وقت بينك وبين الله لا يراك فيها أحد. Apakah kita memiliki ada 2 rakaat yang mana 2 rakaat ini atau 1 rakaat ini tidak dilihat oleh manusia? Kita sekarang di sini sholat berjamaah, semua mengetahui bahwasanya yang hadir di sini mereka melihat kita sholat berjamaah. Akan tetapi apakah ada 2 rakaat untuk Allah Subhanahu Wa Taala yang mana orang lain tidak melihat bahwasanya kita mengerjakan 2 rakaat tersebut sebagaimana sholat malam dan sebagainya. لذلك نتصدق بشيء من الصدقات لا بأس نظهر بعض الصدقات ليبتدى بنا لكن نجعل شيء من الصدقات بيننا وبين الله لا يعلم بها أحد مثل هذا المسكين هذا الفقير هذا كذا ولا نقول لأحد بيننا وبين الله. Dan begitu pula tentang sedekah. Kita bersedekah itu gak apa-apa kata beliau, bersedekah ada yang ditampakkan. Akan tetapi di situ harus juga kita mempunyai sedekah yang mana orang lain tidak tahu bahwa kita bersedekah kepada orang fakir miskin atau yang lainnya. Dan begitu pula tentang zikir kita, apakah ada yang mana zikir tadi hanya mengetahui Allah Subhanahu Wa Taala dan diri Dia saja. والدموع من خشية الله شيء دمعة تخرج بينك وبين الله ليس أمام الناس. بعض الناس أمام الناس ممكن يبكي ويدمع يسمع القرآن يسمع الموعظة أمام الناس يدمع لكن في الخلوة بينك وبين الله لا يراك أحد
هل تخرج منك دمعة من خشية الله بينك وبين الله لا يعلم بها أحد. Dan begitu pula ketika kita menangis karena Allah Subhanahu wa taala. Adakah kita menangis itu kecuali dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala, diketahui oleh dirinya saja. Seseorang mungkin dia kadang menangis di hadapan manusia, mendengarkan Al-Qur'an, mendengarkan tausiah. Dia menangis di hadapan manusia, apakah ada pula dia amalan dia menangis karena Allah Subhanahu wa taala yang mana tidak diketahui oleh orang lain, yang mana hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala dan diri dia sendiri. Karena Allah melihat ke dalam hati. وقلبك هذا ناظر الله إليه. نحن في مجلسنا هذا كل واحد على حسب نيته يجلس في المجلس في المسجد بعد صلاة الصبح إلى طلوع الشمس بينه نية بينه وبين الله لا يعلم النيات إلا الله. Hati ini dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita hadir di dalam majelis ini, Allah Subhanahu wa taala memandang hati kita, bagaimana niat kita, apa tujuan kita. Ini adalah tempat Allah Subhanahu wa taala memandang kepada diri kita. Maka jadikan niat kita untuk Allah. Kerjaan kita, amalan kita untuk Allah. Allah la yaqbal amal fihi riya yatlub sahibuhu as-sum'a amam an-nas wa manzila fi qulub an-nas. Dan Allah Subhanahu wa taala tidak menerima amalan seseorang apabila di dalam hatinya ada riya, ada amalan untuk manusia, tujuannya adalah untuk manusia. Dan inilah yang dinamakan dengan ikhlas. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang ikhlas. Kita sekarang duduk di waktu yang mulia di dalam majelis ilmu, tidak ada yang lain kecuali untuk mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Man shalla as-subha fil jama'ah fil hadits, man shalla salat as-subh al-fajr fil jama'ah faka'annama qama al-layl kullahu, yuktub lak al-malaa'ika ka'annaka qumta al-layl kullahu wa anta na'im fi nawm. لكن ببركة أنك صليت صلاة الصبح في الجماعة يكتب لك قيام الليل كله. Di dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya barang siapa yang dia salat subuh secara berjamaah maka dia seakan-akan menghidupkan sepenuh malam. Lihat di sini, kita kadang tidur, kadang kita lalai di dalam malam kita. Akan tetapi dia kerjakan subuh secara berjamaah, maka ditulis pahala bagi dia dari awal malam sampai subuh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Subha fil jamaah asbaha fi himmatillah hatta yumsi, hatta yati waqt al-maghrib, waqt al-masa. Asbaha fi himmatillah. Ma ma'na himmatillah? Hifdhillah, hirasatillah, wilayatillah, fi amnillah. لأنك صليت الصبح بالجماعة أصبح في ذمة الله حتى يمسي. Dan begitu pula di dalam hadis, barang siapa yang sholat subuh secara berjamaah maka dia di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dari kapan? Dari dia habis sholat subuh sampai waktu maghrib. Dia di dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala berkat sholat subuh dia berjamaah. Ashkurullah alladzi waffaqakum. Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tanamkan, tetapkan di dalam hati kita untuk menjalankan syarat ini sampai kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ahdar fi akhir zaman min da'awat al-batil wa da'awat al-dhalal wa da'awat al-kufr. Maka hati-hati di akhir zaman ini. Ada orang yang mengajak kita untuk mengerjakan perbuatan yang tidak baik. Ada yang menyuruh kita untuk mengerjakan perbuatan maksiat. Ada orang-orang yang menyuruh kita untuk perbuatan kufur. Maka hati-hati di dalam ajakan tersebut. Jalan kepada Allah itu cuma satu, yaitu jalan menuju ke cahaya. Adapun jalan kekafiran, jalan kemaksiatan, jalan untuk menjadi orang yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala itu banyak. Maka
Maka kita syukur kepada Allah, kita dijadikan orang-orang yang di dalam manhaj, yaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah. فهذا منهج الحق. Yang mana manhaj ini adalah manhaj yang betul. وهناك طريق في الإسلام حتى في طريق ضلال إنسان في ضلال والعياذ بالله. Dan di dalam agama Islam ini pula ada juga jalan yang melenceng dari Islam. أكثر المسلمين الحمد لله على منهج أهل السنة والجماعة. Cuman alhamdulillah kebanyakan orang-orang Islam sekarang ini mereka berjalan di jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah. هذا منهج الحق. Yang mana manhaj ini adalah manhaj yang betul. وفي طريق تدعو إلى اتباع الحرام، الشهوات الحرام في الزنا والفواحش والمعاصي والذنوب والعياذ بالله. Ada jalan, ada manhaj, yang mana manhaj ini menyuruh kita perbuatan haram, menyuruh kita perbuatan maksiat. Nauzubillah min dzalik. وطريق تدعو إلى الكفر. Dan ada juga pula jalan yang menyuruh kita ke dalam kekufuran. وهذا في أناس يدعون، نحن الآن جلسنا ندعو إلى الحق، ندعو إلى الله. في أناس يتكلمون وتعبد لهم مؤتمرات وتنفق عليهم أموال ولهم مباني ولهم جامعات ولهم مؤسسات يدعون إلى الباطل، يدعون إلى الكفر، يدعون إلى الفسوق. Dan alhamdulillah kita berkumpul di sini menuju jalan kebaikan, menyuruh kita untuk berbuat taat. Dan ada pula orang-orang di luar sana, mereka berkumpul di suatu bangunan yang megah, mereka memiliki harta, memiliki semuanya, cuman mereka menyuruh untuk berbuat batil, menyuruh orang-orang berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. احذر من دعوات الباطل. Maka hati-hati dari ajakan yang sesat ini. وأيضا ننبه ونربي أولادنا وبناتنا على الحق. Dan begitu pula ajarkan kepada anak-anak kita, pada keluarga kita, yaitu jalan yang betul. ما يكفي أنك أيها الرجل ما شاء الله في الاستقامة وفي الصلاة وأنت أيتها المرأة، لكن كيف أولادنا وبناتنا؟ Jangan sampai kita cuma memperdulikan diri kita. Kita juga mempunyai anak, mempunyai istri. Bagaimana mereka di dalam jalan yang betul? ما يكفي أن ابنك أعطيته الطعام والشراب واللباس، لا ما يكفي هذا، واجب أن تعلمه وأن تجعله مع الصالحين. Tidak cukup kita memberikan makanan, minuman, pakaian kepada anak dan istri kita. Jangan cuma itu saja. Berikan juga mereka ilmu-ilmu yang mana menjadikan mereka mempunyai hubungan dengan para wali, mempunyai hubungan dengan para nabi dan Allah Subhanahu wa taala. حضوركم هذا المجلس الحديث حضور مجلس علم خير من صلاة 1000 ركعة. Yang mana di dalam sebuah hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, hadir satu kali kita di dalam majelis ilmu itu lebih baik daripada sholat 1000 rakaat. وأفضل من عيادة 1000 مريض. Dan lebih afdal daripada kita mengunjungi orang yang sakit, yaitu 1000 orang. وأفضل من تشجيع 1000 جنازة. Dan lebih afdal daripada kita mengunjungi 1000 dengan jenazah. لأن العلم يدلك على طريق الخير وطريق الحق، علم النافع. Karena ilmu ini adalah cara sesuatu yang mana menjadikan kita untuk di jalan yang betul untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa واجب taala. على الإنسان يحضر مجالس العلم ومجالس الذكر ليتفقه في دين الله. Maka harus bagi seorang manusia hadir di dalam majelis ilmu, hadir di dalam majelis zikir. Untuk apa? Supaya dia paham tentang ilmu agama ini. فاشكروا الله الذي شرح صدوركم. Maka kita syukur kepada Allah yang telah melapangkan diri kita untuk hadir dalam majelis ini. الله أن يزيدنا من العلم النافع إن شاء الله. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang bermanfaat. ويبارك لنا في أعمالنا. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkahi di umur kita, بارك في أوقاتنا. memberkahi di dalam anak-anak kita, بارك في أرزاقنا. memberkahi di dalam rezeki kita, بارك في أسماعنا. memberkahi di dalam بارك في أبصارنا. dan memberkahi di dalam pendengaran dan penglihatan kita, في ذرياتنا وأولادنا. dan memberkahi di dalam zuriat kita dan anak-anak kita. Dan kita menghadap kepada Allah, نطلب الله meminta kepada Allah, وندعو الله. minta kepada Allah. حاجاتنا نرفعها إلى الله. Hajat kita sodorkan kepada Allah. هل لك حاجة؟ Apakah kita mempunyai hajat? هل تريد شيء من الله؟ Apakah kita menginginkan sesuatu dari Allah? كل شيء من الله.
semua sesuatu dari Allah. فاطلبوا الله Minta kepada Allah, توجه إلى الله tawajjuh kepada Allah بقلبك dengan hati, وبلسانك dengan lisan, يستجيب الله الدعاء. maka Allah akan mengijabahi doa kita. ونسأل الله يعطينا تمام العافية. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita kesempurnaan kesehatan. اللهم أعطنا تمام العافية Ya Allah, berikanlah kami kesempurnaan kesehatan وحسن الخاتمة عند الموت. dan mati dalam keadaan husnul khatimah. ونسأل الله يجعل قبورنا رياضا من رياض الجنة. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kubur kita salah satu taman dari taman surga. ويقضي حاجاتنا وديوننا. Dan tunaikanlah hajat kami dan hutang-hutang kami. ويطلب كل واحد منا أن يكون في الجنة مع رسول الله. Dan kami meminta kepada Allah ya Allah supaya berkumpul dengan Rasulullah SAW di surga Engkau. وإذا جاءت ساعة وفاة الواحد منا يموت على لا إله إلا الله. Dan apabila telah datang ajal kepada kami, maka matikanlah kami dengan mengucap la ilaha illallah. نسأل الله يحفظنا من فتنة الشيطان. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jauhkan kita dari fitnahnya syaitan. ونتوب إلى الله توبة نصوحا. Bertobat kepada Allah dengan taubat yang benar. اللهم أكرمنا بتوبة نصوحا. Ya Allah, berikanlah kami kemuliaan dengan taubat yang sebenar-benar taubat. اللهم أصلح قلوبنا Ya Allah, perbaiki hati kami, ونور قلوبنا. terangi hati kami, املأ قلوبنا بالنور. penuhi hati kami dengan cahaya, املأ قلوبنا بالهداية. penuhi hati kami dengan hidayah, واملأ قلوبنا بالخشية. penuhi hati kami dengan khusyuk, واملأ قلوبنا بالصدق والإخلاص. penuhi hati kami dengan kebenaran dan ikhlas. لا نخرج من هذا المجلس إلا وقد نظرت إلينا يا رب العالمين. Tidaklah kami keluar ya Allah dari majelis ini kecuali mengharap ridha Engkau ya Allah. اللهم وارحم وتقبل من تصدق على هذا المسجد. Ya Allah, rahmatilah dan terimalah orang yang bersedekah di dalam masjid ini. اللهم وانشر الإسلام في هذه البلاد. Ya Allah, selamatkanlah Islam yang ada di dalam kota ini. وانشر الهداية في هذه البلاد. Ya Allah, luaskanlah hidayah rahmat di dalam kota ini. وانشر العلم في هذه البلاد. Dan sebarkanlah ilmu di dalam kota ini. وكثر في هذه البلاد من العلماء العالمين العارفين الصالحين. Ya Allah, banyakkanlah ulama di kota ini, ulama yang mengerjakan amalannya, ulama yang arif, ulama yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. كثر فيها مجالس العلم ومجالس الخير. Ya Allah, banyakkanlah di kota ini majelis ilim dan majelis ilmu dan majelis yang baik. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة ونسألك أن تستجيب لنا الدعوات وتعجل لنا بالإجابات وتربطنا بسيدنا محمد سيد السادات في الدنيا والآخرات. آمين. اللهم أصلح قلوبنا آمين. وطهر قلوبنا آمين. وحفظ قلوبنا آمين. وطهر قلوبنا. آمين. اللهم بارك في أعمالنا يا وبارك في الله. أولادنا وبارك في أسماعنا وبارك في آمين. أبصارنا. آمين. اللهم احفظنا من الشيطان آمين. واحفظنا من الفتنة آمين. واحفظنا من زهرة الدنيا آمين. واحفظنا من كل قاطع يرفعنا عنك يا ذا الجلال والإكرام. يا الله. اللهم نتوجه إليك بسيدنا محمد أن تغفر إلينا. يا الله. نتوجه إليك بسيدنا محمد أن تغفر ذنوبنا. يا الله. نتوجه إليك بسيدنا محمد أن تصلح أحوالنا. يا الله. نتوجه إليك بسيدنا محمد أن تبارك في أعمالنا. يا الله. نتوجه إليك بسيدنا محمد أن تخلقنا بأخلاقه يا الله. وتؤدبنا بآدابه يا الله. وتجعل آخر كلامنا من هذه الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. متحققين بحقائق حسن ومعنى ظاهرا وباطنا واختم لنا بحسن وأنت راض عنا بخير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي الفاتحة. ربنا تقبل منا تب علينا انك انت الفضل. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mungkin hanya itu saja yang dapat ulun terjemahkan. Kurang lebihnya ulun minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.